Myfyrdodau a rai o gymeriadau y Testament Newydd. Prif 3, gan edrych ar y Phariseaid a'r Sadwceaid. Gwyddiwn. Nefol dad, plygwn ger dyfron gan geisio dy fendith feunyddiol yn ein bywyd. Wrth i ni ddarllen dy air heddiw, cymorth ni i werthfawrogi yr heriau a wynebu'r Phariseaid a'r Sadwceaid yn ei dydd. Boed i ni gadw'n golwg ar Iesu o hyd, gan ddeall mae credu yn ei berson ef, a rhannu yn ei bwrpas ef, yw diben penna ein bywyd. Amen. Ac felly mi drawn ni at ein Beible. Trowch os gnewch chi i Efengyl Mathew, i benod 16, gan ddarllen adnodau 1 i 12. Ac yna wedi i chi wneud hynny, trowch eto i Efengyl Luc, i'r 19 benod, adnodau 9 i 14. Fe ymddangosodd sect y Phariseaid tua 150 cyn geni Iesu. Roedd yr Helenistiaid wedi cyflwyno credoau anghonfensiynol ac anghydffurfiol o safbwynt y traddodiad Iddewig. A cododd y sect ddiwiol a bucheddol hon fel rhyw fath o amddiffynwyr y ffydd draddodiadol. Mewn sawl ffordd, roedden nhw'n awyddus i adfer y grefydd Iddewig a'i diwygio, a gellir canmol a gwerthfawrogi hynny. Tybyd bod y Phariseaid yn bobl ddosbarth canol, gydag amcanion da a chrefyddol. Ond, yn anffodus, roedden nhw yn canolbwyntio ar y gyfundrefn, a'r credoau o safbwynt dynol, ond heb feddwl beth oedd gwir anian a bwriad Duw. Nhw gasglodd y dogfennau ynghyd a'i galw'n Talmud. Dyna oedd y ddogfen awdurdodedig oedd ganddyn nhw i ddehongli'r grefydd Iddewig. Ac aeth y pwyslais ar bwysigrwydd manylion yr is-gymalau yn hytrach na'r neges sylfaenol, sef bod Duw yn gariad, yn gyfiawn ac yn gyflawn. Camgymeriad y Phariseaid oedd codi mir o gwmpas y ddeddf mwyn ei diogelu hi rhag ymyrraeth dynol, heb weld ei bod hwythen ddynol ac yn barod i gyfiawnhau ei hunain. Sect wahanol oedd y Sadwceaid. Mi ro'n nhw'n blaid yn y deml, ac yn fwy tebyg o fod yn uchelwyr, yn uchelail yn y drefn Iddewig. Prin yw'r cyfeiriadau Beibledd atyn nhw, a does o ddim sôn amdanyn nhw gwbl yn Efengyl Ioan. Eithant allan at Ioan Fydyddiwr yn yr anialwch. Ac mae Iesu yn galw'r Phariseaid a'r Sadwceaid yn bobl ddrygionus ac aniwiol. Ni allai'r Sadwceaid dderbyn fod Iesu wedi atgyfodi, gan iddynt fyny glynu at y ddysgeidiaeth bod Sheol neu trigfan y meirw yn aros am y meirw ac yn fan tywyll ar wahân i Dduw. Derbyniau'r Phariseaid bod atgyfodiad yn bosib, ac bod cefndir a daliadau'r sectau yma yn bir wahanol, roedd y ddau ohonyn nhw am weld gwahardd Iesu o lwyfan byd.
Dywedir weithiau am bobl un llygeidiog. Nad oes person sy'n fwy dall na'r sawl sy'n dewis peidio gweld. A rhyfeddod y ddwy sect grefyddol yma yw iddyn nhw weld mab Duw fel bygythiad i'w gwaith a'i gwerthoedd. Mae'n siŵr eu bod nhw'n gwbl ddidwyll yn eu daliadau, a'i bod nhw yn awyddus i fod yn deyrngar i'w ffydd. Mae'n debyg bod eraill dros y canrifoedd wedi ymddangos ar lwyfan hanes, gan dybied mae nhw oedd y Meseia. Ond i'r Phariseaid a'r Sadwceaid, sef gwarchodwyr y ffydd Iddewig, brofi'n wahanol. Ond serch hynny, pan ddoth Iesu i'w byd, doedden nhw ddim am i'w adnabod e. Nid cyfundrefn yw Cristnogaeth, ond perthynas gyda Iesu. Y diwdod mewn cnawd. Mae'n beryg i bob crefydd dybied ei bod wrth warchod y gyfundrefn, gredu ei bod nhw'n gwarchod y ffydd. Nid dyn a greodd y ffydd, ond rhodd Duw yw hi, cynnal pobl a'i cymodi a Duw. Mae'n beryg barhaol i Gristnogion o bob traddodiad enwadol heddiw ddyrchafu ei dehongliadau arbennig o'r ffydd, gan wneud ei daliadau fel pe baent o Dduw, ac nid yn ymateb i Dduw. Mae'n bwysig ac mae angen i ni gyd fod yn agored i dderbyn ein bod ni weithiau yn camddeall gair Duw, am ein bod ni'n gwisgo sbectol o waith dyn, ac nid yn gweld drwy ddatguddiad dwyfol. Gwyddiwn. Trigarha wrthym o Dduw. Pan fyddwn yn hawlio ein bod yn gwybod yn well nag unrhyw un arall. Dyroi ni wileiddra a gostyngeidrwydd ger dy fron di, ac yngwydd pobl eraill. Maddau ni, pan fyddwn yn ymddangos fel y crefyddwyr hunan gyfiawn ac eisiau reoli gwaith y deml, heb wasanaethu dy deyrnas di. Amen.